Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. In kuntum amantu billah fastaqamu. Pun paham maksudnya? Dereng PM pun kula tak mantuk ngoten lho. Apabila di dalam hati panjenengan sudah ada nur iman, cahaya iman hanya pada Allah, fastaqamu, encepke lewat zikirmu sehingga bisa tembus makrifat Allah. Kula tanglet, kula niku ndereki thariqah niku mulai tahun 76. Jenengan angsal kula tanglet Pak Bu? Angsal? Ngaten nggih? Ketika jenengan sudah dididik datang para masyayikh kita, mursyid kita tentang zikir untuk suluk nuju wusul Allah, nopo sampun dugi kewusulan Allah di maqam musyahadah? Kalau tangklet sepindah melih. Ketika jenengan sampun dibeat terus dididik zikiripun untuk suluk nuju wusul di maqam musyahadah Allah, sampun napa dereng? Alhamdulillah. Tiang damel jenang niku nggih wonten prosesi. Lah ngoten nggih. Tidak bim salah bim jadi. Lah ngoten nggih. Proses sampean pun dugi pundi. Kula tangklet. Sebab ketika si salik iku suluk, Allah terkadang nguji kita masuk di dalam alam mukasyafah, di mana di dalamnya ada malakut jabarut lahut. Sudahkah jenengan lewati? Halo. Alhamdulillah. Apa persoalannya? Kalau belum ya, takok situ engkas angsal. Masalah ini mungkin sinkron apa mboten? Jawaban yang pertama dengan jawaban yang kedua. Lewat surah Al-Baqarah ayat 238. Allah berkata, Allah bersabda, hafidhu 'alas sholawah wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Pertanyaannya adalah, wayah jenengan sholat niku pun tumiba khusuk dereng? Alhamdulillah. Wah niki garapane anu yi, mohon maaf garapane niki wah 3 jam kurang cukup niki Kyai nggih. Nggih nderek langkung kalian nderek duka, nderek nasihatipun dumateng para masyayikh nggih. Menawi kula mengke kelintu nggih langsung dielingke mawon. Ngoten. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, jawaban tadi jenengan sinkron. Pertama, belum wusul di maqam musyahadah liqa pada Allah. Yang kedua,
sholatnya belum mencapai khusyuk. Oke. Judule siang hari ini, manakala zikirmu belum bisa tembus kelaisa kamislihi syai'un, maka fastaqamu. Kalau hadis fastaqim, encep nih. Berani Pak Bu? Halo? Sampai ngertos paku. Tahu paku? Tahu palu? Ketika paku dincepke ning papan diduduk, dipukul kalih palu, kalau paku ning gak bengkong iku diteruske mboten? Bayuh. Temen tak sampai niku. Ketika saat si salik semakin mendekat pada Allah, jangan heran kalau ujiannya tambah gede. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, iki poinnya. Hei ngerti ya kawula, yen kuwi tak tutuk palu bahkan bodhem kok ya sik gak bengkong, tak teruske. Ngerti yo kuwi tak uji lewat anak bojo donya brana semata-mata untuk memperkuat cahaya iman sampean dateng Gusti. Iku ngapunten wong masyayikh mboten rokokan kula diduki niki berarti isyarah. Lek ngeten nggih. Nyuwun duka iki nggih. Nggih, matur suwun. Mengke mawon duren jangkokan, leren rokokan. Mengke mawon matur suwun. Pun nek lamunon jenengan pengen estu zikir sampean iki mang di dalam zikir ismu dzat niki sing wis beat. Wonten sing dereng beat ta? Wonten. Wonten nggih. Nyuwun sewu. Sakniki sampean tak buka rahasiane beat ya. Penting. Estu penting. Apa rahasia di belakang beat itu? Jenengan ditalkin. Salah satu diantaranya kulon jiplak dari Mbah Dalhar Watu Congol. Sinten temriki sing santri ini Mbah Dahal ngacung. Ngacung. Alhamdulillah, marhaban. Beliau dawuh di antara salah satu faedah daripada kita baiat itu ada sambungan tali. Talinya ruh pada Allah. Buka di dalam surah Al-Baqarah 256. Quran sedaya niki. Teng mriku Allah dawuh faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisa malaha. Lamunon jenengan ini mau betul-betul memegang teguh tali Allah, konsekuensi sampean kali kula yakfur bitaghut wa yu'min billah. Penyakit hati yang disebut tauhid bahasa Quran kalau diterjemahke ditafsirke tauhid niku napa? Riya, takabur, sum'ah dan lain sebagainya. Yang menjadi penghalangnya rohaniyah ketika suluk nuju wusul ini Pak, yang tergabung di dalam sifat basyariyah, yang di dalam sifat basyariyah ada nafsu nafsiyah dan amarah, inilah sebagai biang kerok. Tahu biang kerok? Penghalang, penghijabnya ruh datang Allah. Kangen lagus. Wong gawe jenang iku asal nek durung tahu yo angel. Tapi nek pun ahli, angel mboten. Makanya ayatnya tadi fastaqomu. Terus no, istiqomah terus dikirim iku jangan leren-leren.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita melihat bagaimana beliau ketika suluk itu, ketika khalwat itu, bagaimana dibuka di dalam surah Al-Insan ayat 25-26. Saya hanya bersumber mayoritas dalam Al-Quran terkait masalah suluk atau masalah zikir untuk mencapai liqa pada Allah. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Pagi sampai sore beliau Rasulullah manahipun selalu cumantil, selalu zikir dateng Gusti Allah. Zikir yang bagaimana? Yang bisa menembus hatimu terhadap Allah. Zikir yang bagaimana? Meneng kabeh soalnya. Iki bukan rumah hantu, Pak. Di dalam Al-Quran Allah mendidik kita lewat Rasulullah. Sekarang tabi'ina sholihin, para masyayikh kita mendidik kita di tauhid la ilaha illallah, memunculkan zikir jahri. Yang kedua, la ilaha illa huwa, memunculkan zikir siri atau zikir khafi. Yang ketiga, la ilaha illa anta, memunculkan zikir sirul asrar. Yang keempat, yang terakhir sebagai puncak daripada wahyu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang termuat di dalam surah Al-Anbiya 25. Apa? Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana. Ini pencapaian makrifat. Baik, kejeron apa mboten, Pak? Mboten nggih. Mboten kejeron apa mboten? Bagi wong sing saged ngelangi, walaupun dideleh, diseleh kolam jerone 100 kilo, lelep mboten? Mboten mati. Saged ngelangi. Saged ngelangi. Tapi yang tidak bisa berenang ditaruh 3 meter karena memakai gaya batu. Nggih. Langsung gelem gak balik. Subhanallah. Wis niku mengke nek wektale cekap insyaallah kula bongkar. Nek wektale cekap. Menawi jenengan dereng wonten sing dereng dibeat, ya. Kula mboten ngengken to nggih. Cuman kula duduhke faedahe mawon. Jenengan salat lah gampang lali nang Allah ta. Apa maneh jabane salat. Apa maneh nek bar oleh kenalan ngoten nggih. Nggih mboten? Ya. Napa kuwi sebabe? Khatamallahu ala qulubihim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Al-Baqarah ayat pinten? Karena di dalam hati kita antara ruh dengan Allah ini ada satu penghalang. Penghalang iki gak bisa hilang, gak bisa hilang. Sifat basariah iki gak akan kepecat dari hati jenengan kali kula kecuali lewat zikir. Buka surat Al-Kahfi ayat 110. Pewena dasare hujae teng mriku. Wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan shalihan. 1. Barang siapa yang ingin liqa bertemu Allah di dalam maqam musyahadah, cara bahasa kita dulur-dulur thariqah ketika suluk si salik pengen bisa wusul datang Allah, maka pertama sampeyan catet niki. Gak dicatet ning ngene kertas ya dicatet ning jerone ati. Fal ya'mal amalan sholihan. Amalan sholihan iki ada 2 pandang sudut.
Sebab menungso iku Allah jadikan tidak hanya jasmani juga rohani. Jasmani Allah kasih mata namanya ainul basyariyah untuk melihat ciptaan Allah, dijadikan sebagai wasilah untuk mendekat bersyukur pada Allah. Ruhaniyah sampean iki ya dikasih Allah meripat, disebut ainul basirah niki. Lamuno ainul basirah jenengan kali kula terhijabi oleh sesuatu yang disebut sebagai sifat basariyah yang ditimbulkan dari dua dulur sampean, nafsiyah dan amaroh. Maka sampak gondol, tahu gondol? Sampak rambut awak dhewe putih, secara teori susah kongkon bisa sholat khusyuk, susah kongkon bisa wusul dateng Gusti Allah. Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam, beliau mengatakan salah satu pasal atau makalah yang ini, apa ya iso mukhlason iki ning Mojokerto dirantai cagak dikongkon budal nang Madiun. Saged dugi Madiun? Mboten saged. Tatkala ruhaniyah sampean iki kecancang nafsu tadi, kecancang kerantai nafsu, si salik tidak akan pernah bisa sampai usul pada Allah. Naudzubillahi min. Lah nikilah Allah ngedokke ayat surat Al-Kahfi ayat 110 atau ayat yang terakhir. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, maksudnya Allah, pertama fal ya'mal amalan dzikira cung. Niku maksudnya zikir. Fal ya'mal amalan sholihan niku pun sampai hanya kita orientasikan secara ibadatul jawareh. Jangan itu aja. Jangan. Sholat, zakat, puasa, haji, terus itu wajib harus dilakoni. Jangan ini aja yang dikatakan amalan sholihan. Hati jenengan zikir niki le sing kula maksud, Pak. Sesuai ayat itu fal ya'mal amalan sholihan. Ini kita sudah dididik oleh mursyid kita, masyayikh kita, zikir sirri. Yo niku pewenak, Pak. Niku inten niku. Cuman nek inten iki dikekno wedhus didahara. Umpama wedhus tak kei inten sak gegem, terus kali suket sak tomblok, milih pundi wedhus e? Iku nek wedhus. Wong jenengan niki wedhus mboten? Halo. Allah ya karim. Aku yakin jenengan hamba yang dipilih. Kalau nggak dipilih, gak mungkin jenengan bisa ndugi mriki. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Dialah zat Allah yang memperjalankan jenengan sangka rumah sampai ke majelis taklim niki. Cuman pertanyaannya, zikir sampean wau karena belum jalan, yo gak iso. Ati iku ngeyakini aku iso teko kene sebab ditekakne Gusti Allah ya karim. Mesti lali lah ngeten nggih. Inilah butuhe jenengan dibimbing zikir khafi, zikir ismudzat atau zikir siri. Wadhkur isma rabbik. Al-Insan 25. Wadhkur Muhammad, bahasa sederhana, dikira kue sebutan atas nama Allah ismudzat. Niki pembelajaran kita, Pak, di thariqah ya. Hati dilatih untuk berzikir sir
nek cara bahasa pendidikan kula sian Pak, nafas keluar masuk iku disebutno zikir sir. Paham nggih? Ismudzat. Wis ta, ra apa-apa jenengan durung ketemu Allah, ra apa-apa. Sebutan diri. Terus sebutan. Sampai kapan batasnya kita menyebut ini? Tidak ada batas. Tidak ada batasnya, Pak. Kita menyebut atas nama Allah. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila, mulai pagi sampai sore. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Itu Rasulullah. Kalau malam ojo tedung blekok ketorokan, ojo turu wae, jangan tidur aja, bangun Pak, kholwat Pak, sulu'o zikiro. Karena kita sudah dididik di dalam zikir ismudzat, lakukan itu semua terus sampai tidak ada batas yang ditentukan. Satu, fal ya'mal amalan solihan. Iki maksudnya lakune ruhaniyah lewat zikir, sebab lewat zikir itulah akan merobohkan barzah, merobohkan hijabnya ruhaniyah antara ruhaniyah dengan Allah. Apa sih hijabnya hati? Sumber persoalannya dari wazuyyina linnasi hubbus syahwah. Dengan hubbus syahwah itu akhirnya muncul, mohon maaf, hasud, riya, takabur, sum'ah dan seterusnya. Ini kalau kita biarkan fi qulubihim maradun yufazadahumullahu, kalau kita biarkan semakin lama gak semakin sembuh, malah bertambah tebal penyakitnya. Hijab kita dengan Allah akan bertambah tebal, bertambah tebal. Bagaimana akibatnya kalau kita hijabnya ruhaniyah kita bertambah tebal? Wis logika meripat dohir ya, meripat dohir. Jenengan iki umpomo ditutupi sesuatu, contoh serban, tadi ini peteng apa ora? Ketok dalan apa ora? Ruh dalan, ruh jurang apa ora? Mboten. Coba sing kok sedaya ingkang rawuh iki tak dongakno dirahmati Allah, gampang dibuka hijabi. Tapi satu hal, lakonono surat Al-Kahfi ayat 110 tadi iku amin-amin tok gak dilakoni ya. Sampai niku pilih enake gandol sarungi Mbah Yai, yo penak men we. Nggih Mbah Yai purun. Gus kula mboten pengin repot-repot gandol mawon. Wis iku padha karo jenengan gak ngerepot, padha karo ngerepotno Mbah Yai. Mpun ngoten sampean. Wala tayasu fi raihillah, jangan putus asa walaupun itu susah nanti. Estu. Tapi aku yakin jenengan pasti bisa. Bukti ini mana? Surat Al-Ankabut ayat 5 dibuka. Allah akan berjanji, Allah berjanji akan menemui jenengan. Barang siapa di antara hambaku yang hatinya ingin bertemu aku, pasti aku berjanji memberikan momen waktu pertemuan jenengan pada Allah. Alhamdulillah. Wes, nek gak percaya niku Al-Qur'an surat Al-Ankabut ayat 5. Iku Allah sing janji iku duduk mukhlason, tapi Gusti, tapi sampean ikuti protapnya, sampean ikuti prosesnya. Sebab ngene, kula takok, umur jenengan kalih kula niki kantun pinten tahun? Mboten ngertos? Mboten ngertos, Pak.
Kapan kita dipanggil Allah, dipaksa kullu nafsin dha'iqatul maut, kapan semuanya tidak tahu. Tapi kita yakin semua kita itu akan mengalami nggih ngoten. Mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Surat napa? Halo. Loh, mboten enten sing hafid niki. Ayat berapa? Toleh dhewe. Alhamdulillah. Ngene panitiane gak digudha ora ndingen. Kok cik gak pantes sih kula santrine kok ya ngombe kopi dhewe Mbah Yai ini mboten ngombe. Coba baleni meneh ben. Mestine kula keri-keri ngaten. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Manakala tutupnya hati itu tidak lekas kita buang, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Semakin lalailah kita terhadap Allah sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir, sampai mati. Sing sapa wonge ning dunya mripat atine ainul basyirah ini sih wuta terhadap Allah. Wis. Iki hak dawuh Allah. Fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Maka di akhirat pun buta. Naudzubillahi min wa adhallu sabila, dan lebih gelap, lebih sesat. Apa nih sabilan jalannya? Ya Allah, kula buka ayat iki, Pak. Sampeyan delok ning Google. Mangkana fi hadhi a'ma, surat apa? Langsung muncul. Mangkana fi hadhihi a'ma. Ditulis bahasa Jawa ora apa-apa, bahasa Indonesia gak apa-apa. Langsung dibuka ning Google, muncul surat apa, ayat keberapa muncul. Mengapa ruhaniyah ainul basyirah kita itu di dunia kok yo mengalami satu kebutaan terhadap Allah? Yo ini loh Pak, sebagai biang kerok, ketika kita di dunia ini sholat tidak bisa, khudur, wusul, khusyuk nang Allah nggak bisa nih, karena ada penyakit di dalam hati kita. Intinya ada di situ. Lah solusinya bagaimana? Bon kelonderek Mbah Yai mawon. Fastaqamu, terus no dikir mojok leren-leren. Di samping jenengan iki zikir ismudzat, namanya Allah. Allah itu namanya, Allah duwe nama. Namanya Tuhan sampai iki Allah. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum surat Maryam. Kalau dhewe penak men tak duduno terus. Nek pancen pangeranmu iku Allah, fa'budu, arahno wajah rohaniyahmu itu fa'budu, dateng sing duwe jeneng Allah. Allah ya Karim. Saged dilanjut. Kula wau judule kan ini, nek jenengan dereng wusul, encepno zikir iku sampai wusul. Carane surat Al-Kahfi ayat terakhir tadi. Ngapunten ingkang kathah. Fa'budu, encepno, arahno wajah ruhaniyahmu itu menang wajahnya Allah. Doa iftitah selalu kita baca Pak ketika kita sholat. Inni wajjahtu wajhiya, terhadap siapa? Lilladzi. Lah ngoten nggih? Lilladzi fataras samawati wal alladzi, itu dimaknani zat hidup. Yen Allah iku pangeranmu, mongko sembahan. Mestinya sampean kudu dikenalno dhisik lewat proses ilmu. Ini Allah miturut surat Al-Fatihah ayat 1
ayat 1 itu nama. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama. Oke. Mohon maaf. Mungkin nek saged diteruske tak unggahke. Nek dereng sampean angkat tangan, nggih. Kalau Allah itu nama, sinten sing duweni nama Allah? Ono sing angkat tangan? Mboten enten. Berarti saged dilanjut nggih. Di mana ada nama mesti ada yang memiliki nama. Kacamata itu namanya iki wujude. Gelas itu namanya iki wujude. Nggih mboten? Jenengan lihat di dalam sifat wajib Allah, termasuk sifat ma'ani. Ma'ani apa maknawiyah, wahdaniyah, makna sawiji. Ning dunya iku ora ana sing padha, ora enek. Jenenge akeh, wujude ya ora ana sing padha. Asbab itu nama. Ini pertanyaannya, bila Allah itu nama, terus sing duwe wujud nama Allah itu siapa? Umat Islam sudah wayahnya, bahasa Indonesia apa wayahnya? Sudah waktunya untuk imannya menjadi ihsan. Kata Rasulullah, anta budallaha ka'annaka taroh. Ketika kau sholat, ketika kau menyembah, seakan-akan kau harus bisa melihat. Fa'ilam taroh, apabila kau tidak bisa melihat Allah, maka kau harus merasakan seakan-akan kau dilihat. Baik, niki makrifat sing paling dek pak, dek banget. Kita wayah sholat, ruhaniyah kita yakin kalau Allah selalu melihat kita. Mboten dibayangke lho pak, mboten kenging Allah dibayangke. Kita olehnya bisa di situ di muraqabah krono kedorong zikir ismudzat, zikir khafi, zikir siri. Mula kula sanjang sing durung beat ndang beato. Kula mboten ngongkon, ngkei motivasi. Krono kita tidak tahu kapan budal. Tahu budal, Pak? Kita tidak tahu. Kita dipanggil Allah, dipaksa Allah, idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'a wa la yastakhirun. Enggak tahu, Pak. Kematian itu tidak harus nunggu tua. Kadang muda ya diambil Allah. Tidak harus menunggu sakit. Sehat ya kadang langsung diambil. Mula sampean umpama dawuh ngene, Gus, anakku sik cilik-cilik, misale umurku sik 40, misale aku sik repot, misale nggih nyun sewu. Kula mboten nyindir kula niki. Kula niki ibtidak Mbah Yai, ibtidak kelas 4 itu sudah diterap kali abah kula thariqah punan. Pun dikengket zikir ismudzat sampunan, zikir khafi sampun, kelas 4 ibtidak niku sampun. Jenengan pun umur pinten, Pak? Dhisik kula taman kanak-kanak, ning kene akeh taman kawak. Kula cuman ngekei motivasi tok, Pak, pandangan mengki sampean pikir. Estu sampean pikir. Kok umpama jenengan ngerti kapan matine, alah kurang setahun baru jenengan berpikir. Lu nggak ngerti. Lah niki lah. Niki kula cuman maringi motivasi, Pak. Sebab dzikir sirri itu
tidak harus jenengan mohon maaf ninggalke pekerjaan ndak. Mboten. Mbah Yai dulu nderek Nabi Muhammad sistemnya khalwat, sistemnya solo itu ada dua. Bil'am wa bil khos. Bil'am itu wong Jawa biyen sanjang ini ngger kuwi kudu sok topo ning papan rame. Nggih. Awakmu kudu sok suluk, kudu sok khalwat ning papan rame. Endi papan rame? Ya nggon kerja. Jasad silahkan kerja, tapi hati jenengan dituntut terus berdek. Ya sak mampune sampean piyambak, sak mampu jenengan. Disecah abote lesan ngomong nang ambek wong terus hati dikir terus putih si abote gak ono abote yo ra eneng rugine nggih mboten. Loh, dengan cara ismudat inilah Pak dikir untuk menggugah nafsu lawamah dan mutmainah jenengan yang selama ini tidur. Lawamah jenengan kalih mutmainah iki selama kali kula niki tidur. Dijak salat ae lawamah nafsiyah lawamah dengan mutmainah tidur. Tidurnya dua nafsu di dalam sifat basirah niki lho. Dipukul oleh nafsu nafsiyah dengan amarah lewat sifat basariyah, akhirnya ruhaniyah iki terus kalah. Makanya inilah salah satu pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau wafat yang termahal apa? Sesuk iku umatku ngadepi peperangan sing amat gede, ya iku nglawan hawa wa ma ubari'u nafsi innan nafsa la amaratum bis. Ngejak elek terus, ngejak lali terus. Makanya jangan heran jenengan kali kula bukannya di luar sholat, di dalam sholat aja mengapa kita sering lalai dan Allah. Kuncinya karena dikire ora dilakoni. Titik bis. Mohon maaf menawi jenengan sampun tepang torikoh diaturi dzikir sir mesti kok diunggahno kali mursid jenengan Sirul Asrar, bukan kitab Sirul Asrar nggih wonten karangane Syekh Abdul Qadir Jalani Sirul Asrar niki dzikir Sirul Asrar yang muncul dari la ilaha illa anta niki sejarahé Nabi Yunus dikengken topo ning jero iwak nun, jero iwak gede. Beliau mengatakan subhanaka inni kuntu minal, ya Allah menyesali semua apa perbuatan dia mengakui zalim. Lah niki lho Pak, nafsu lawamah muncul, akhirnya jenengan iki ngetuni perkara apa laku sing wis yang sudah-sudah, yang hati ini lalai pada Allah, luweh-luweh lebih-lebih waktu ing dalam salat. Terus pundi toponi teng mriku Sirul Asrar ya napa? Mungkin jenengan dibukakno kali para masyayikh kita. Bahkan dibukakno di dalam zikir yang puncak yaitu fana'udz dzikri. Niku bagiane masyayikh. Oleh karena waktunya gak cukup mungkin jadi dibuka masyayikh kita piyambak ngaten nggih ya mboten tahu pun jam 12 lebih 20 pun